Мӕ адӕм, кӕрӕдзи уарзгӕ цӕрут! Ирон адӕмы генион фырт Хетӕгкаты Къостайы ацы ныхӕстӕ ӕнусты сӕрты дӕр нӕ сафынц сӕ хъуыды ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъуагдзинад. 2011 аз Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолийы баронмӕ гӕсгӕ Къостайы азӕй расидт кӕй ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ алы организаци ӕмӕ уагдон дӕр уагъд цӕуы алыгъуызон тематикон мадзӕлттӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты дӕр ацыд радон мадзал. Клуб Къостайы рабадты фӕлгӕтты йӕ разамонӕг ирон литературӕйы кафедрӕйы гӕс Плиты Гацыр студенттӕн бӕстон ӕрдзырдта Хетӕджы-фырты цард ӕмӕ алыварсон сфӕлдыстадыл. Ирон фысджытӕй Къостайы царды хабӕрттыл цас куыстытӕй иунӕгыл дӕр уыйбӕрц нӕй. О, фӕлӕ мо кӕм и? Бонӕй-бонмӕ куы саразынӕн рагӕй Къостайы тыххӕй куы саразынӕн мӕ уыдон кӕсӕны хъӕу махӕн сӕйраг сты. Чи аивгъуыдта, уыдонӕн сӕ фыстытӕй сӕ куы нӕ зонӕм, уӕд ма сӕ нӕ ницы базондзыстӕм. Уымӕ гӕсгӕ Къостайӕн Ирнабоны боны мӕ дарддӕр хъусут, мӕ цӕуындзыстут, сӕйраджыдӕр Къоста исынц ацы бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнгӕ йӕ ирон фӕндыры тыххӕй. Къаннӕг чиныг у, фӕлӕ дзы цардахсджиаг фарстытӕй алцыдӕр, алцыдӕр и. Мӕ Къостайӕн бирӕ фарста райдыдтой йӕ зӕрдӕ, фӕлӕ сӕйраг фарст уыдис, цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг, йӕ адӕм Ирыстоны сомбон цӕуыл банцайдзӕнис? Мӕ кӕзӕны хъӕу йӕхӕдӕг дӕр фӕхӕссон ма загътон ӕддӕр фӕстӕ мӕ иунӕджы сӕр мӕ Ирмӕ, мӕ райгуырӕн бӕстӕ. Хӕйбӕрц ӕнувыд уарзтӕй уарзта йӕ Ирыстоны дӕр мӕ, мӕ адӕмы дӕр. Ирыстоны Фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон литературӕйы кафедрӕйы доцент Хъазиты Мелитон йӕ раныхасы банысан кодта, Къоста йӕхимӕ стыр хӕс кӕй райста йӕ адӕмы сӕрыл тох кӕнын, нацийы номӕй дзурын ӕмӕ архайын та стыр уаргъ кӕй у. Къоста ирон адӕмӕн далӕ куы бамбӕрста йӕхи, йӕхи куы цахста, уӕдӕй фӕстӕмӕ у Ӕрмӕст зондамонӕг нӕ, фӕлӕ сӕрылхӕцӕг дӕр. Къоста ирон адӕммӕ цыдӕриддӕр цӕмӕй рызтис, уый раргом кодта ӕмӕ йӕ рахаста адӕмы рӕгъмӕ. Ӕмӕ нӕ Къоста уый домдта, цӕмӕй иугай ма кӕнӕм, фӕлӕ куыд наци, афтӕ кӕрӕдзийы фарсмӕ лӕууӕм. Къоста ӕрмӕст ирон литературӕйы бындурвӕрӕг нӕу, Фӕлӕ Махарбег куыд загъта, стӕй не стӕ куыд дзырдтой, афтӕмӕй у ирон нывкӕнынады бындурвӕрӕг дӕр. Мадзалы хайадисджытӕ ирон филологийы кафедрӕйы ахуыргӕнджытӕ ӕрдзырдтой Къостайы архайд ӕмӕ цардӕй цымыдисондӕр цаутыл. Къоста базыдта мах йӕ чиныг Ирон фӕндырӕй, кӕцы рацыд мыхуыры 1909 азы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Ирон фӕндыры тыххӕй куы рдзурӕм, уӕд Ирон фӕндыр уыди махӕн нӕ хӕзнаты хӕзна. Уыд нӕ цины мӕ нӕ хъыг, уыд нӕ уарзты мӕ нӕ маст, у не рдхӕрӕны чиныг. Йалы ранг дӕр арвау нӕры, йалы дзырд дӕр кардау кӕрды. Ӕнусон у Къостайы фарн Иры зӕххыл. Къоста йе сфӕлдыстады цынӕ ахсджиаг фарстамӕ бавнӕлдта. Иу стӕм фарстӕй фӕстӕмӕ Къоста цӕуыл дзуры, уыдон сбӕтты ӕрдзы нывтимӕ, ӕмӕ уацмысы архайд рауайы тыхджын. Нӕ литературон уацмысты ӕрдз сӕйраджыдӕр ӕвдыст цӕуы психологон методы домӕнтӕм гӕсгӕ. Къоста зӕрдӕрисгӕ дзырдта ирон лӕджы зӕууаттаг царды нывтыл. Къостайы сфӕлдыстады егъау бынат ахсы иунӕджы фӕлгонц. Ирон филологийы факультеты студенттӕ дӕр сӕхирдыгӕй сӕ ахуыргӕнджытӕн равдыстой сӕ зонындзинӕдтӕ Къостайы тыххӕй, фенын кодтой, кӕй сын у зынаргъ йӕ алы ныхас дӕр, кӕй архайын зонгӕ кӕны йӕ сфӕлдыстады алы фадыгимӕ дӕр. Абоны дугыл куы дзурӕм, уӕд та мах зонынц Нартӕ, Къостайӕ, Абайты Уасо ӕмӕ цасдӕрбӕрцы бӕрцӕй Джуссойты Нафийӕ. Советон дуджы йӕ иу гуырдзиаг ахуыргонд дӕр загъта, Симд кӕмӕн ис, уыцы адӕм хуымӕтӕг адӕм не сты, ӕмӕ сӕм хуымӕтӕджы цӕстӕй кӕсӕн нӕй. Къостайыл куы фӕдзурӕм, уӕд нӕ цины сӕртыл ныххӕцӕм, уымӕн ӕмӕ Къоста йӕ цард радта йӕ мӕгуыр Ирыстонӕн, сомбоны сӕрвӕлтау. Къоста йӕ фӕстӕ фӕдзӕхста, Дӕ фыдӕлтӕ рухсаг, дӕхӕдӕг мын бӕз. Чи дӕ? Мыггагӕй мӕ ма фӕрс, уӕздан лӕг нӕ дӕн. Мӕ уындмӕ мын ма кӕс. Нӕ бӕззын чызгӕн. Мӕ хӕдон четӕнӕй, мӕ куырӕт кӕттаг, мӕ цухъхъа цъӕхтынӕй, нӕхи хохбӕстаг. Зонын, ӕфсӕрмӕй кӕудзыстут. Бавӕрдзыстут мын мӕ мард. Рухсаг у рухсаг, зӕгъдзыстут. Ницӕмӕнуал уыд дӕ цард. Ракӕс. Дзӕгъӕл мӕ ныууагъта мӕ фыд. Нӕ зонын мӕ мады рӕвдыд. Нӕ бӕстӕй фӕхицӕн дӕн сонтӕй. Кӕмдӕрты ӕнӕсӕронӕй, ӕдыхӕй, ӕцӕгӕлонӕй мӕ уалдзӕг ӕрвыстон фыдбонтӕй.